Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu, abang, kakak, adik, jamaah di mana pun berada. Man bana masjidan, siapa yang bangun masjid, banallahu mislahu baitan fil jannah. Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Kalau belum bisa bangun satu masjid utuh, satu, dua, tiga, sak semen, batu bata, batu kerikil, insya Allah mengalir sampai hari kiamat. Bingung ke mana kami mau salurkan? Jangan lagi bingung, salurkan ke Masjid Peradaban. Di nomor rekening Bank Syariah Indonesia, BSI, nomornya mudah, 3330009097, atas nama FSRMM. Konfirmasinya ke nomor berikut, 0813-7733-9947. Berkah selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini batanyo ambo sabalun awak taruihan. Kini ari tanggal bara? Tanggal bara, Pak? Hah? Itu tahun urang kapia nan Apak sabuik tu. Tanggal Islam bara kini? 29 sajak magrib tadi. Siang tadi masih 28. Karena tahun Islam bertukarnya ketika orang azan magrib. Lah jaleh ari ka malam, baru nyo tuka tanggal. Tahun urang kapia ko, Pak, nyo tuka tanggal e tangah malam maniang. Tu urang mancilok sawit tu di Kuantan Singingi. Pukua 12 jam 00 tu, tanggal tu nyo tuka di sinan di urang kapia. Itu parjalanan urang maliang. Tahun Masehi ko panduto, Pak. Ado 31, ado 30, ado 29. Ado nan aneh, 28. Kalau tahun Hijriah, Pak, kato Nabi, hari dalam sambulan tu ndak cukuik 30 doh, kato Nabi. 29 koma sekian. Jadi, Nabi ketika hidup, puasa Ramadan itu kerap kali 29 hari, ndak 30. Karena bulan Hijriah tu ndak sampai 30 hari, 29 koma sekian. Dan kita diingatkan bahwa kita telah tua. Kalau jo Masehi, Pak, ambo nyo pamudo 2 tahun. Bara umua Ustaz jo Masehi kini? 73 tahun lewat 3 bulan. Tapi dengan Hijriah, sudah 75 tahun lewat sabulan. Jadi Hijriah ko nyo kecekan awak, nyo ingekan, engkau sudah tua. Iyolah tuo ambo, alah. Iya kan? Cincin perak, parmato duo, agiah baikek ameh putiah, tandonyo ustad alah tuo, kapalo lah botak, rambuik lah putiah. Tu tak. Lah sasuai, alah, umua 73 tahun. Ndak usah rambuik dicat lai. Kalau awak lah gaek tu tandonyo bauban. Kalau ado urang sagaek ambo ko, Pak, itam jo rambuiknyo tu nyo cat. Iyo lai bisa awak mudo dicat rambuik ko? Indak. Karena Allah sudah menetapkan, kalau umurmu segini, tubuhmu kayak gini. Iya kan? Kalau lah di ateh 63 umua awak, Pak, ka tagak tu kalau ndak pinggang bapacikan tu lutuik. Tandoilah. Labiah-labiah urang padusi, umua 63, 64 tu. Karano kalsiumnyo lah abih, kutiko manyusuan anak, mako kakinyo bengkok. Sahinggo nyo salat di ateh kurusi dek. Banyak tu padusi-padusi alun gaek nan dek. Iya kan? Ado nan banyak pitih, umuanyo lah 65, nyo caliak mukonyo lah co taruang bawok. Dek suaminyo banyak pitih, dah, pailah awak mampelokan muko ko. Kan, ka punonyo pitih banyak. Apai ka Amerika operasi muko. Lah rancak baliak bantuak urang umua 30. Pulang baliak ka rumah. Kironyo ari rayo pambantu pulang kampuang sadonyo. Tapaso ibu ko mambaka sarok. Luponyo wajahnyo ko plastik, layu baliak. Akhianyo buruak dari sari. Iya kan? Jadi, tarimo sajolah menurut ketentuan Allah sesuai dengan umur. Kalau apak jo ibu ingin mudo baliak, carilah tiket ka sarugo. Baa caronyo? Ikuti sunnah Nabi, pasti apak masuak sarugo. Mudo awak di sarugo tu, kato Nabi, iyo, Pak. Cubolah Apak danga kajian-kajian di media sosial. Laki-laki di sarugo tu nanti, bah, wajahnyo babaliak 25 tahun. Tubuahnyo sariang atletis baliak. Ndak ado di sarugo tu laki-laki Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado, ndak ado. Baa awak bujang dulu baliak, rancak badan tu. Kulik putiah barasiah, tinggi 60 meter, satinggi Nabi Adam. Kulik putiah rancak. Gigi palsunyo tuka dek Allah jo gigi asli. Bulu mato, bulu talingo, sadonyo itam baliak. Bini 11, ya Allah, ya Tuhan. Baa mangko 11 laki-laki penduduk sorga tu diagiah bini dek Allah. Nyo mudo taruih, Pak. Lai tabayang dek Apak kutiko Apak mudo mulai babini dulu? Ndak usah ambo sampaian lai ka ujuang nak. Baa Apak kutiko kawin mudo dulu tu? Bantuak ayam lapeh ka baniah se kan? A, di sarugo Apak mudo baliak, kuaik taruih. Mangkonyo sadioan dek Allah, ibu awak masuak sarugo. Alah jaleh tu jo bini awak tu. Ditambah jo hurun ain. Urang awak manyabuik bidadari, bahaso Al-Qurannyo hurun ain. Ndak pernah disintuah laki-laki lah tu doh, Pak. Orisinil. Kini anak gadih kan lah banyaknyo bao dek anak bujang makan mi ayam. Dan bapak. Akhianyo kaduonyo parangai samo jo ayam. Alun nikah lai lah batalua. Ini ibu dan lo. Caliaklah ayam, lai ado nikah nan batalua tu? Ndak. Itu, bapak. Banyak tu jadi kini tu, nan bantuak ayam tu. Jadi, semuanya bersih, suci. Bara banyaknyo? 11. Apak tiripiang lah ka 11 ni. "Ustaz, kami laki-laki padusi, lai diagiah lo laki 11." Ndak buliah, Bu. Padusi tu kehormatannyo dijago. Kalau 11 lo laki ibu, balang anak dinyo. Caliak sajolah anak anjiang. Anjiang tu kalau inyo tabik birahi, kan banyak anjiang jantan datang. Alah baranak anjiang tu tanyo ka induaknyo, "Nan ma nan ayahnyo ko, cek?" Ndak bisa anjiang tu manjawab, sabab lakinyo banyak. Manusia dijaga kehormatannya oleh Allah, maka perempuan ndak buliah balaki sakali banyak. Tapi kalau suami ibu maningga, lah sampai idah, buliah nikah jo laki-laki lain. Kenapa harus disampaikan idah? Mungkin sajo suami awak ko ka maningga, nyo pernah bergaul jo awak. Baa mangko dinantian 4 bulan 10 hari. Andaikan bibit itu jadi anak, 4 bulan, lah bisa ndak dikatahui padusi ko hamil? Alah. Itu gunonyo idah bagi padusi. Kalau apak, Pak, maningga bini jam 7, jam 7 lewat 1 lah buliah apak bini baliak. Kalau lai ndak ado parasaan. Maningga bini awak jam 7 pagi, dapek jodoh jam 7 lewat 1. Ah, buliah bini. Tapi a kecek urang kiro-kiro, iko iyolah urang Galadi tu. Bu, lai ndak mangantuak ibu? Lai badanga pidato anak cucu awak tadi? Ha, itunyo tingga jo kakek jo neneknyo siko. Urang tuonyo di Natuna. Dia masuk pesantren di sini. Mambaco Al-Quran, suaronyo rancak. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, pidatonyo menerangkan bagaimana akhlak Nabi Muhammad. Mudah-mudahan dia jadi mubalighah yang selalu didambakan oleh orang muslim yang banyak nanti. Kito persiapkan inyo pengganti Mama Dedek. Amin. Amin lah. Ya kan? Jadi, malam kini, kalau kito lanjuikan jo judul memperingati Maulid Nabi, Nabi nan ma nan apak peringati maulidnyo malam kini? Sabab Nabi Muhammad 12 Rabiulawal, suanta ko nyo lagu lo baliak, bia anak TPA kan. Kini ari lah tanggal 29, Muhammad nan ma nan apak peringati? Iya kan? Kini judulnyo se kito ubah. Curito Nabi juo. Nabi Muhammad juo. Judulnyo Sirah Nabawiyah. Alasan partamo di ambo, baa mangko ndak maulid, baa mangko Sirah Nabawiyah. Ambo antah ilimu ambo nan kurang, sikola nan tangguang. Indak basuo di ambo kini Nabi manyuruah mamparingati mauluik. Nan disuruah Nabi tu maingek mati. Tu hadisnyo sahih tu. "Aktsiru dzikra hazimil ladzati yaknil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Iya kan? Itu nan disuruah awak maingek. Sabab kalau ulang tahun, Pak, itu awak ndak batambah mudo, Pak. Umua ambo 73 kini, Pak. Tahun nan ka tibo 74, ulang tahun ambo, tambah gaek atau tambah mudo? Ambo pernah diundang, Pak, urang ulang tahun pernikahan 50 tahun sudah nikah, nyo masih sehat kaduonyo. Tapi lah lamah. Nan suaminyo lah mulai pikun. Iyo kan? Disuruah naiak ka ateh pentas, pakaian anak daro baliak. Tapaso dibimbiang dek anak. Kutiko suami ko manyuok istri, alo itu tangannyo. Samo jo tangan Muhammad Ali dulu. Iya kan? Jadi ulang tahun itu bukan mempersehat kita, bukan menjadikan kita semakin muda, tapi menghantarkan kita cepat ke liang lah. Jadi, baa lai tu, Ustaz? Judulnyo sajo kito tuka. Kalau sejarah Nabi, wajib kito baco, Pak. Baa mangko wajib? Aponyo nan ka ditiru dek awak Nabi tu, kalau ndak tahu awak sejarah? Iya kan? Harus sejarah Nabi tu dibaco. Kalau sejarah Nabi, riwayat hidup, sirahnyo tu dilarang lo mambaco, atau dikecek lo bid'ah, itu urang tu nan salah. Baa awak maniru Nabi kalau ndak tahu awak baa kehidupan Nabi? Jadi, kito ndak mamperingati kalahiran Nabi doh, mambaco sejarah Nabi untuk diterapkan dalam hidup semenjak rumah tangga, bertetangga, bermasyarakat, bernegara. Apak yakin ndak, kalau Nabi ditiru di dalam iduik kito bernegara ko, aman ndak? Ndak ka ado urang minum minyak. Ndak ka ado urang makan aspal, Ndak ka ado urang makan timah kalau Nabi nan ditiru. Jadi nan banyak ditiru urang ko Abu Lahab. Nyo makan timah, nyo makan, nyo minum minyak, ya kan? Nyo lulua aspal. Karano nyo ndak maniru Nabi. Ni kan? Jadi, sejarah Nabi paralu kito baco. Kito baco sajak dari bawah, lai ndak mangantuak napa? Lai ndak kan? Apak jo ibu diagiah namo dek urang tuo pabilo? Setelah lahia kan? Dicaliak lo dulu, padusi ko laki-laki. Jadi, ndak ado urang gaek nan barani maagiah namo awak dalam kanduangan. Bab itu, awak dalam kanduangan ibu awak, nyo agiah namo di ayah awak Amiruddin. Kironyo lahia anak padusi, lai cocok? Indak. Diagiah namo anak dalam kanduangan Ratnawati. Kironyo nyo lahia laki-laki, indak cocok. Sadangkan ambo ko, Pak, lah lahia ko diagiah namo dek ayah ambo, bamasalah jo namo ambo palai. Ah, masalahnyo, Ustaz, urang PLN nyo kecek ambo padusi, Pak. Satiok ambo mambayia lampu, kan ado struknyo tu, karateh ketek tu, ah. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," kecek. Limo kali urang padusi baranak di ambo, nyo kecek ambo nyonya. Diuji jo buliah baliak ko mah. Iya kan? Ah, tu. Ah, ini bapak-bapak, namo ambo bermasalah, lah diagiah namo sasudah lahia tu. Tapi saya tanyakan nama saya itu, ternyata ada pula kepanjangannya. R, rukun, ndak pernah pisah jo istri, salain pisah maningga. Yang kedua, is, istiqamah. Ambo ndak amuah diajak urang bapartai, Pak. "Ustaz, tolonglah kami untuak kampanye, mantap nah, Pak Ustaz." Waj. Ndak ado ilimu ambo doh, Pak. Kalau ado acara Apak di partai, imbau ambo mangaji, mandoa, ambo pai. Tapi kalau masuak partai, ambo ndak sato doh. Bab itu, ambo tarangan ka inyo. Dahulu samaso taun 48 sampai taun 65, kan buliah partai PKI, Pak. Iya kan? 65 dibubarkan lai. Karano berkhianat kepada negara. Istrinyo partai Masyumi. Suaminyo partai PKI. Jadi suaminyo ko, lah dek ulah partai ko ndak pulang-pulang. Ndak ado pulang mancari istri. Iya kan? Mangkal ati istrinyo tu. Kesal. Tadanga suaminyo ka pulang sore tu, nyo sabik rumpuik, nyo latakan di ateh piriang, nyo songgok jo tuduang samba. "Indak ado nasi, Diak," kecek lakinyo pulang. "Ndak ado doh, Da, itu nan dapek di panokok sabiknyo," cek. "Rumpuik tu," cek. Partai PKI tu kan palu arit. Panokok sabik namo di kampuang awak. Atau ari lah malam dulu kan alun ado listrik lai doh. "Tolong salaian starongkeng, Da," kecek ini. "Tarangilah jo bintang bulan tu," cek. Partai Masyumi kan lambangnyo bintang bulan. Akhianyo bapetai-petai suami istri tu. Itu ambo curitoan ka kawan nan maajak masuak partai tu. Jadi ambo bialah jadi ustad sajo. Jadi ustad ko dapek jo rasakinyo, cek tu. Namonyo se ustad, Pak. Atau ustad, untuang sayuik tapi dapek. Tu aratinyo, Pak. Kalau guru bahaso Arab, ndak ustad doh. Ustaz. Pakai Z. Kalau padusi, ustazah. Iyo ndak? Kami-kami ko ndak ado ustaz tu kecek urang. Ustad se. Ustad tu aratinyo untuang sayuik tapi dapek. Abih ko sudah mangaji ko dapek lo kama? Ni tak lepas ini. Ati. Abialah ambo jadi ustad se. Ternyata bapak-bapak, ibu-ibu, pilihan saya itu direstui oleh Allah. Iya kan? Partamo, ambo disehatkan dek Allah. Nan kaduo, Pak, bara banyaknyo baliho di Pakanbaru ko kini, Pak. Baliho Ustad Ristawardi. Iya kan? Sabab bara arinyo siko malakik Salasa. Mulai tibo sono di Minas. Di Minas tu tiok simpang ado baliho ambo. Sia nan mambuekan? Pangurus. Ndak ado pitih ambo kalua. Kalau jadi anggota DPR, Pak, inyo nan mancetak baliho tu di daerah pamilihan. Nyo bali lo kayu untuak tonggaknyo. Ado lo nan nyo rabahan di urang baliak. Iya kan? Bara pitihnyo abih ko. Ustad nyo buek se baliho di urang. Paliang-paliang, "Buya, tolong kirimkan foto nan gak keren tu ciek. Kami ka mambuek baliho ciek." Ternyata kini lah tahu lo pangurus musajik. Dan orang yang mencetak baliho, ustad-ustad nan lah manasional tu, lah ado fotonyo dinyo. Tingga cetak sajo. Ndak ado ambo bapokok ciek iyo tu doh, Pak. Iya kan? Baiko anggota DPR nan lah banyak mangaluan pitih tu, calon tu, kironyo ndak tapiliah baitu sajolah. Ini, Bapak. 3 hari sudah tu ndak takandalian main lo kaleng, Pak. Mangecek sorang se sapanjang jalan, Pak. Indak ang piliah den, indak ang piliah den, indak ang piliah den. Ah, masuak ka rumah sakik gaduik. Rumah sakik gaduik di Padang tu, Pak, asa sudah pamilu, ado se nan nyo pelokan di urang nan, Pak. Karano banyak urang gilo nan ka masuak. Kironyo nan tapiliah sabagian, ndak sadonyo doh. Ah, banyak juo nan gilo. Iyo kan? Ah, ini bapak-bapak. Nyo kecekan bacam-macam rakyat ko. Sainggo bapak-bapak para jamaah, urang kesal ka inyo, dijarah urang rumahnyo. Lai ado berkahnyo? Indak. Ndak ado berkah. Ah, jadi di ambo itulah tapikia. Ado kawan ustad, Pak, lah talonsong masuak ka sinan. 5 taun nan ka tibo ndak majunyo lai. Ba mangko ndak maju lai kecek ambo. Kan partainyo PAN mah, cek ambo. Iyo, Pak Ustad. Tapi kutiko 5 taun tu, a nan kito tarimo di sinan, balawanan jo batin awak nan diparajai kutiko pesantren. Iyo kan? Jadi ado pitih dibagi-bagi, nyo ndak amuah narimo doh. A kecek kawannyo, masuak se ka dalam laci, tulakan ka dalam jauah-jauah. Kalau indak, awak ndak sapadapek namonyo, awak maikuti sistim. Iyo kan? Hanyo suruakan dek kawannyo ka dalam lacinyo. Tapi lamo-lamo, Pak Ustad, tasasak jo biaya anak sekolah, tapakai jo, cek. A pitih tu ndak jaleh duduak tagak antah dari ma, cek. Atau mangko banyak lanciri anak urang, lahia ndak balubang, Pak, pitih-pitih haram se. Iyo kan? Ini Bapak Kai. Jadi nampaknyo awak sinan, kalau awak jadi ustad, kemudian lah duduak di legislatif, itu ilang idealisme, Pak. Tapaso diilangan. Lai tadanga dek Apak den ngecek tu? Jadi, nan malah talonsong jadi ustad itu se lah taruih sampai mati. Jan barubah pandirian lo. Kecek urang awak, kalau awak ingin mangauik jo ujuang siku, ujuang jari pasti dapek. Abarah hebatnyo papatah urang awak. Jan mangauik jo ujuang siku, ujuang jari nan ka lapeh. Ado lo ciek lai, Pak. Ustad yo, lah duduak di anggota DPR, ko nyo ndak pai khutubah Jumaik lai. Alasan reses nan sagalo macam lah. Kiro 5 taun nan ka tibo ndak tapiliah lai. Urang musajik ndak amuah nyo pai lai. Malamar ka musajik ndak ditimo urang. Jadi anggota DPR salang tahu je. Ah, ini, Pak. Jadi terkenal awak 5 taun nyo, 5 taun nan ka tibo alun tantu dipiliah urang lai. Tapi kalau istiqamah awak jadi ustad ko, Zek, alang jo kekek agiah makan, samo dicumpua kaduonyo, singkek jo panjang diulehkan, lamo-lamonyo panjang juo. Ba mangko itu pantunnyo, Pak. Sabab kami diagiah rasaki di Allah malalui wirid ko, Pak. Ndak ado standarnyo, Pak. Bak kato pangurus. Iyo, Pak. Ndak ado standar. Nyo tanyo ka ambo, ambo ndak lamo dek. Buya, kalau kami undang Buya mangaji ka Belilas, ka Batu Rijal, bara isi saku Buya? Kecek ambo agak salah. Iyo kan? Ndak ambo tatap. Iyo kan? Ado nan amplop sanyo agiah, Pak. Dikecek lupo, ndak ado nyo telepon ka awak, ado nyo haniang sajo lai. Iyo tapaso saba sajo. Abih ko itu nan ka Apak kana, jan sampai lupo lah. Urang nan Apak undang ko lah gaek, umuanyo lah 73. Bapak-bapak. Iya kan? Tapi panjang jo singkek diulehan, akhianyo nyo panjang jo. Iya kan? Tu ambo sandiri nan tahu, ambo nan dapek itu mah. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak. Ai, ko ado urang Minang nan agak jauah ka maundang. Ka ma? Ka Japang. Itu takdir Allah, Pak. Wirid Zoom alah kami jo urang ko malalui laptop. Ah, katonyo, "Insya Allah dalam tahun 2025 ko kami undang jo Buya ka Japang." Ah, kini ambo lah mulai baraja bahaso Japang ko untuak di imigrasi so. Nyo caliak paspor awak tu, ado nan kurang. Tu nyo tanyo, "Apak urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu." Ambo urang Indonesia. Ah, tu nyo tanyo namo lai. Tu nyo tanyo jo bahaso Inggris, dijawek jo bahaso Japang sakarek lu, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek Ameh. Bahaso Inggrisnyo Golden Stick. Ambo raso pai ka Japang tu, gadang honornyo dari Pakanbaru. Ini bapak-bapak itu. Ya kan? Jadi urang ko lah tahu, Pak, kama pai, nyo lah tahu. Ya kan? Ndak paralu diagak-agakan. Dan kita memberikan pengajian ini karena Allah. Kalau itu nan jadi utama, mangko niaik salah. Tapi pangalaman ambo, Pak, kan ndak ambo kecek ndak. Misalnyo ketek awak diagiah urang siko, ya kan, awak saba be, iko lah rasaki ambo kini, ya Allah. Abih ko tanpa kito sangajo, ado urang banyak maagiah, Pak. Caronyo ba dek Allah, lah nyo agiah dek urang pangurus ko awak honor. Ah, tu ado lo urang, "Buya, pas ketek tu, Buya. Lah diagiah tu urang tadi, Pak. Iko nan dari ambo lah." Kiro urang nan maagiah tu tigo kali lipek nan diagiah pangurus. Ini bapak-bapak ibu, banyaknyo. Iya kan? Jadi nan ustad-ustad samo jo ambo, iya kan? Tarimo sabara ditakdirkan Allah. Indaknyo agiah awak jan disabuik, aniang tu awak. Iya kan? Baikonyo timbuan dek Allah. Allah sadang mauji awak. Jadi, sia se di dunia ko, kalau ingin maikuti Nabi Muhammad, lalui ujian. Iya kan? Ujian tu untuk menjadikan kita naik kelas. Itu bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat. Nabi itu bara kali diuji, Pak? Ndak ciek-ciek. Kutiko Abu Thalib masih iduik jo Ibu Khadijah, tu Nabi aman tu, Pak. Bab itu, sumber dana tu Ibu Khadijah. Karena dia seorang wanita kaya. Iya kan? Itu tulang pinggang. Abu Talib tulang pungguang yang membela Nabi dengan segannya orang Quraisy kepada beliau. Tapi semenjak Ibu Khadijah meninggal, dana ko lah kurang, Pak, untuk Nabi berdakwah. Urang Quraisy lah basilanteh angan ka Nabi, karano Abu Talib lah maningga. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, secara manusiawi, Nabi itu diuji dengan maningganyo sumber dana dan tulang pungguang. Untuk menghilangkan kegelisahan beliau, mangko Nabi di tahun itu dibawo Isra Mi'raj. Baitu beliau perjalanan horizontal dari Mekah ke Masjid Aqsa, ke Baitul Maqdis, dari Masjid Aqsa ke langit yang ketujuh, itu perjalanan religius yang Allah mempertontonkan apa isi dari langit ke langit itu. Sehingga jiwa Nabi terkempa. Ya Allah, kalau co iko caronyo, alun bara musibah nan manimpo ambo ko doh. Jadi Nabi itu semakin sadar bahwa beliau itu sedang diuji oleh Allah. Jadi kalau ado uji-ujian, Pak, ya kan, ambo alah barakali mangaji ka Jakarta ko, Pak. Pedagang grosir di Tanah Abang, pedagang grosir di Thamrin City, itu lindok matoarinyo kini, Pak, ndak bacayo. Ya kan? Jadi sajak Covid, urang manggaleh online, ndak ado urang maambiak grosir lansuang ka Pasa Tanah Abang. Ado nan mangecek, "Kami lah makan kain kini, Ustaz." Makan kain baa, cek. Ciek se kain tajua sajak pagi nyo. Itu nan babalian ka nasi. Ndak ado pitih nan lain. Jadi begitulah hidup ini. Iya kan? Sekali kita di atas, sekali kita di bawah. Seluruh nabi, Pak, yang 25 tu beda-beda cobaannyo. Nabi Adam ma cobaannyo, Pak. Iya kan? Ndak ado urang gaek tampek mangadu. Ayah ndak ado, amak ndak ado. Itulah malang Nabi Adam, cobaan Allah untuk beliau. Karano beliau lansuang diciptakan dari tanah, lansuang bujang, lansuang ingin babini. Jadi, ndak ado proses bayi Nabi Adam tu, Pak. Dicetak dek Allah dari tanah, ditiupkan roh. Diagiah tinggi 60 meter. Iya kan? Baitu inyo lah gadang tu, nampak merpati bagaluik dinyo. Ah, keceknyo, kok baduo lo ambo sarupo merpati ko, ya Allah, tu dapek lo ambo bagaluik jo kawan ambo. Allah Maha Tahu, piciangan mato engkau, Adam. Mato bapiciang, tulang rusuak tangilu. Mato digokak baliak, lah ado urang padusi rancak duduak sabalah kida. Lansuang nyo pacik dek Nabi Adam. "Jan," kecek Allah, "engkau belum nikah." Siapa beliau? Kakek nenek kita Hawa. Lai ado amaknyo? Indak jo. Lai ado abaknyo? Ah, ini, Pak. Ah, itu cobaan untuk Nabi tu jo bininyo, Pak. Ya kan? Kalau ambo, Pak, urang gaek ambo samaso iduik, ya kan? Pulang ambo ka kampuang mangaji ka Bukittinggi, atu ado situ di bawah tuduang samba tu, goreng baluik jo jariang, pangek ikan mujaia jo lobak singgalang, ah, makanlah waang. Jadi, urang gaek ambo tu ndak ado babuya ka ambo doh, Pak, waang sakecek. Abih kiramaik ambo dinyo. Nah. Ah, mancaliak awak ka laman, ado tabek di laman liau tu, Pak, barasiah. Banyak ikan di dalam. Di sakaliliang tabek tu baliau tanam bungo. Rumah gadang tu kan pakai kandang, Pak. Aitiak batalua banyak di bawah tu. Nyo ambiak sajo tangguak talua tu, den buek nang talua barendo yo. Jadi bia. Tapi sajak bia lah mati, Pak, rumah bagonjong babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basaok. Walaupun lah gaek awak, Pak, mancaliak rumah batutuik urang gaek ndak ado tu, taganang-ganang se aia mato, Pak. Jadi, Apak, kalau ado jo urang gaek padusi lu caliak-caliak lah, jan takuik di bini jo. Lai tadanga dek Apak tu? Ado laki-laki ko ndak amuah mancaliak urang gaek, dek takuik di bini. Itu namonyo urang sumando masuak lukah. Samo jo baluik. Baluik kalau dapek masuak lukah, lai bisa kalua? Indak, Pak. Dikaluaan urang bisa lah. Jadi, banggalah kalau masih ado ibu, caliak-caliaklah baliau. "Buya, kami lai bakirim pitih, dek kami sibuk, yo ndak ado mancaliak tu." Ado pantunnyo, Kak. "Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang. Ambo ndak arok jo pakirim doh nak, waang mancaliak mangko ati ko sanang." Itu, Pak. Jan diumbuak-umbuak urang tuo awak jo mangirim pitih teh. Caliak inyo. Iyo kan? Ah, diuruik-uruiknyo katiko mancaliak tu. Iyo kan? Bara lamonyo marawat awak dulu sajak dari kanduangan. Iyo kan? Itu sababnyo, sia nan diredai dek induaknyo, mako Allah reda ka inyo. Sia nan dikutuak dek induaknyo, Allah mangutuak inyo tu. Pak, ado ndak jamaah Musajik Nurul Huda ko nan maantaan urang gaek ka panti jompo? Kalau ado, japuik sudah sumbayang, Pak. Sudah wirid, Pak. Masuak narako, Pak, nanti. Apak kok nyo antaan ka Sungai Siak, lalu nyo masuakan ka dalam plastik itam, nyo anyuikan, ndak jadi urang, Pak. Kalau kejam urang gaek tu ka awak, nyo lahia, awak lahia. Indak ko nyo tanai-tanai awak. Ah, katonyo, "Oh, nak kanduang sibiaran tulang, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, guno cubadak denai ladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak denai gadangkan, ka pangganti amak kok tuo." Iyo kan? Situ urang gaek. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, cobaan-cobaan ko babeda-beda masiang-masiang lah. Kalau Nabi Ayub, a lo cobaannyo, Ustaz? Cobaan itulah yang menaikkan derajat kalau sabar. Pak, apak kalau ditimpo dek panyakik, Pak, tigo nan ilang tu, nan diambiak dek Allah. Partamo, salero makan. Kaduo, keceriaan. Apak lah baitu, Ustaz. Kama dibayar sakik. Iya kan? Sudah tu doso diambiak dek Allah. Kutiko apak sehat baliak, nan duo dibaliakan. Salero makan jo keceriaan. Doso ndak dibaliakan lai. Diampunkan kalau apak sabar. Bara Allah tu sayangnyo ka awak. Patutkah kita menyalahi sunnah Nabi? Tidak. Nabi Ayub bara sakik, Ustaz, 17 tahun, ndak ado mintak sehat. Sudah sakik 17 tahun, bini barampek, tigo mintak carai lo tu. "Ayub, carailah kami lai, ko ayam ang ndak batalua ko doh lai, a nan ka kami arok tu. Ang lah sakik panjang sajo." "Alhamdulillah," kato Nabi Ayub, "sabananyo ndak ado alasan nan tapek di ambo, karano kalian lah mamintak ambo caraian kalian. Beko kalau lah sampai idah balaki yo diak, kalian mudo-mudo baru." Jadi, ciek bininyo yang setia, namonyo Rahmah. Itulah nan marawat Nabi Ayub. Iya kan? Kemudian, apa kata iblis, Ayub? "Allah lah banci ka engkau. Sakik 17 tahun ndak sehat-sehat." Apa kata Nabi Ayub? "Iblis, kecek engkau ambo ndak tahu. Sajak marusak arato ambo, sajak manyuruah Allah mamatian anak ambo, sampai ambo dari kayo bangkrut, dari sehat sakik, kan engkau nan mamintaan ka Allah. Engkau lupo ambo ko rasul. Ndak samo jo nan lain." Iya kan? Karena begitu takdir Allah, ambo ndak minta sehat. Ambo minta ka Allah duo sajo, iblis. Ha tu. Jan lidah ambo jo ati ambo dimakan ulek. Tubuah ko makanlah dek ulek. Kenapa? Kalau lidah saya dan hati saya dimakan pula oleh ulat, ya Allah, bagaimana saya berzikir lagi? Ah, kasabaran Nabi Ayub tu mudah sajo dek Allah mambalehnyo, Pak. Ayub, lai talok nyo maangkek kaki. Pokok kaki ko lah caia ko, Pak, bonek, busuak tu. Lai, kato Nabi Ayub, angkek ka ateh. Ah, turunan ka bawah, ah, tu usaho tu. Begitu kaki diangkat turun ke bawah, tiba di tanah, keluarlah mata air bersih yang melebihi bersihnya air mineral. Ya kan? Disuruah Nabi Ayub mandi jo itu. Rare-rare si ulek tu, Pak. Jatuah ulek nan makan tubuah dia tu, langsuang mati. Ayub minum. Ado minum dek Nabi Ayub. Racun-racun ulat yang bernanah-bernarah itu habis keluar semua. Sapakan sudah tu lah rancak kuliknyo baliak. Nabi Ayub ko dek urang manggaleh, Pak. Nyo mulai manggaleh baliak. Satahun manggaleh, Pak. Ditakdirkan dek Allah, banyak se urang balanjo ka inyo. Ndak sampai 2 tahun nyo lah kayo lo baliak. Ah, kasabarannyo, Pak. Rupo bininyo nan mintak carai batigo tadi ndak dapek laki doh. Amadoknyo ka Nabi Ayub lek, "Dayub, salamo kami pisah jo Dayub, ndak dapek pangganti lo, Dayub. Maafkan kami, yo. Seharusnyo kami ka marawat Dayub kutiko sakik, tapi kami dikendalikan setan ari tu. Ndak dapek di kami laki doh, Dayub, tarimolah kami baliak." A jawek Nabi Ayub, Pak, "Alhamdulillah, pado mancari raso baru lo ambo, rancak kalian ambo tarimo." Kalau ambo tu, Pak, ambo carai sarumpun batuang bini nan itu tu. Iya. Kutiko awak sakik, nyo usie mintak carai. Lah sehat awak, lah manggaleh, lah kayo, nyo mintak baliak doh. Iya kan? Ado ndak di Pakanbaru ko padusi co itu? Kalau ado, mati se lah lai. Pado batambah gadang doso. Atau parasaian Nabi Ayub, Pak. Nabi Muhammad, Pak, a parasaiannyo? Pernah kanai racun, pernah kanai sihir. Tu mangko turun ayat tigo kul tu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq. Tu mangko awak ka lalok, Pak, disuruah baco itu kini. Tukang sihir tu acok karajo malam, Pak, samo jo urang maliang. Iya kan? Ah, mangko ka lalok bacolah surek tu. Tutuik jo ayat kursi, tutuik jo kalimah tauhid, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in." Tu maereng ka suok, latakan tangan di bawah kapalo. Iko lalok manungkuik bantuak ibilih lalok. Ndak buliah lah awak lalok manungkuik tu doh, Pak. Maereng ka suok, latakan tangan di bawah kapalo. Itu lalok manuruik, ba mangko baitu, Pak. Kironyo katahui dek dokter kini, jantuang sabalah kama lataknyo. Kiri, kalau awak maereng ka kiri, taimpik jantuang tu. Taganggu nyo mamompakan darah. Tapi kalau awak maireng ka suok, jantuang ko lapeh siko. Dan awak maireng ka suok tu, Pak, mudah tasintak 3:30. Cubolah tu, Pak. Kalau awak maireng ka suok tu, pauduak lo ka lalok, nyo jagoan dek Allah. Eh, Jan, jago lek, cek. Salat tahajud waang lai, cek. Laki-laki umumnyo kan John namo awak ko. John. Ado kawan ambo namonyo Buyuang Bungo, kami tuka tu John Flower. Ah, iyo kan? Sabab John tu bahaso Inggris buyuang. Ini, Pak. Jadi Nabi Muhammad, beliau meninggal umur 63 tu, Pak, masih ada sisa-sisa racun di paru-parunya. Nan maracun beliau sia? Urang Yahudi. Karano Nabi tu makanan favorit beliau gulai kambiang. Anyo jamu makan gulai kambiang tu nyo agiah racun. Jadi, ndak ada di dunia ini orang yang tidak diuji oleh Allah. Karena dunia ini memang untuk melalui ujian. Kalau awak manggaleh cindua, nyo uji dek Allah ari ujan leh. Galeh cindua jo es, ari ujan panjang leh. Iya kan? Kalau padi awak sudah ditanam, nyo uji dek Allah ari paneh leh. Akhirnyo ndak jadi panen. Baitu jo laki bini, diuji dek Allah. Ah, tu. Sadang awak manganduang bini, laki babini ciek lai. Abalah ka padiah ati sabananyo tu ndak. Tapi ndak buliah awak maupek inyo babini tu lah tasurek di Lauhul Mahfuz tu. Jan disumpah inyo, "Ndeh, sampai ati uda den sadang manganduang uda babini." Lah tasurek di Lauh Mahfuz tu, Bu. Maafkan se inyo lai. Ba mangko diagiah maaf, Ustaz? Nan biaso awak se nyo paloso, a kini lah ado ciek lai. Iya kan? Akan ndak awak se mancuci bajunyo lai, ndak awak se mananakan nasinyo lai, lah ado kawan ciek lai, anggap se itu nikmat. Lai tadanga dek ibu den ngecek tu? Sabab Nabi tu sabar. Mangko kito kalau ingin samo jo Nabi masuak sarugo, harus sabar. Bu, kalau ambo tambah saketek lai mangaji ko lai ndak, ah? Tapi ambo batanyo ciek lu, jawab dengan jujur. Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Kalau ado, buliah pulang. Ambo izinkan dengan hati terbuka. Karena saya tahu nikah tu sunnah Nabi. Urang ko datang tadi magrib, keceknyo wirid sudah magrib, kiro sudah isya, sudah magrib, kami dibao dek Pak Haji Afrizal makan ka rumahnyo dulu. Banyak samba ciri-ciri kampuangnyo, kampuangnyo di Pangkalan, ado kurabu talua namo tadi. Itu lamak na ladonyo. Babaso buya-buya, ndak. Baiko kalau ambo babaso, bapantun Pak Afrizal. Ado pantunnyo tu? Ado. Payokumbuah jo Pangkalan, tampak nan dari Sarilamak. Jalan raya ka Pakanbaru, lalu ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya. Nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Supayonyo jan bapantun tu, ambo tutuah se makan sinan. Paruik iyo sadang litak lah. Mudah-mudahan Pak Afrizal ko jo bininyo masuak sarugo. Amin. Iya kan? Awak itu jo jamaah ko kan ndak ado mambao ambo makan pulang lah doh kan? Kalau basuo ambo makan di lapau Pak Nurdin, apak ado capek mambayian. Jan dipadiak ustaz ko mambayia dulu. Sia nan dahulu mambayia, itu nan dahulu masuak. Kalau dapek, Pak, kami jo Pak Abbas ko tiok ka Pakanbaru, banyak oto dijua urang kan. Ha, kalau ado apak nan punyo oto tu, agiahlah kami agak ciek. Untuak pai mangaji ko, apak masuak sarugo nanti. Apak jamu-jamu oto siang ari sinan urang mambali lah tu. Ya kan? Agiahan ka ustaz ko. Ah, ini bapak. Ko ciek dek ustaz, indak so nan maha nah, Innova Reborn nan je polar tu ah. Alah no. Kalau ado apak nan punyo di aler, Pak. Bapikialah positif, jan panciki, yo. Ih, ui. Lai tadanga dek apak tu? Bamacam tu kecek ustaz. Kopi yo badari raso. Alhamdulillah. Bu, ba mangko itu ge ustaz baco, Nabi tu pamurah, Pak. Ah, kalau ingin awak masuak sarugo jo Nabi, pamurah lo lah. Jan sampilik kariang. Ambo lah ambo tanyoan ka urang Piaman, Bu. A ciri-ciri urang pancikik tu jo, cek. Ari ujan payuangnyo kapik, cek. WE takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam nan sakik, cek. Akhianyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Jadi istri pun marah kepada suami yang kikir. Iyo pamurah Nabi tu, Pak Ustaz. Ah, ko ado curito ciek. Kan ndak ado nan baru nikah tadi pagi doh. Sia nan kalua beko sabalun den sudah mangaji, disorak-i baru nikah tadi pagi. Suatu kali, ibu bapak, Nabi ko pulang di masjid, nyo agiah hadiah di urang 100 ikua kambiang. 50 kambiang jantan, 50 kambiang batino. Ditarimo dek Nabi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah membalas dengan yang lebih baik. Tapi a nan tapikia dek Nabi bak manarimo kambiang 100 ikua ko, kalau bataranak kambiang lo ambo baliak, lalai ambo badakwah. Hanyo bagi-bagi se ka urang miskin, "Ya Allah, saya bagi ka urang miskin karena Engkau, ya Allah." Abih kambiang ko nyo bagi, tingga sikua se lai. Nan sikua ko nyo dabiah. Sudah nyo barasiahan, nyo bumbu, Nabi ko pai salat duha lai. Ibu Aisyah mamasakan gulai tu. Ndak tangguang harumnyo gulai kambiang tu doh, Pak. Sainggo urang sadang zikir tapangaruah. Urang sakusuak-kusuak zikir ka, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Babaun gulai kambiang kami tu kecek urang zikir deh. La ilaha illallah. La ilaha. Lih, mama gulai kambiang sarupo. Jadi, kalau ado urang zikir, Pak, jan digulai kambiang dakek tu, ndak. Buyar kusuaknyo. Jadi, tetangga baitu pulo, harumnyo gulai kambiang Ibu Aisyah ko, datanglah tetangga ko. "Manggulai kambiang Ibu, yo?" "Iyo." "Buliah mintak sapiriang, Bu?" "Buliah." Urang nan lah dapek ko, Bu, indak nyo makan sajo suaminyo doh, nyo agiah tahu lo nan lain. Pai ka rumah Ibu Aisyah sajo, nyo bagi-bagi gulai kambiang. Akhianyo, tingga gulai kambiang tu sasaik se lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang, "Assalamu alaika ya Humairah." Nabi tu maimbau bininyo, dek bininyo rancak putiah, Pak. "Selamat engkau, wahai istriku yang putih kemerah-merahan." Jadi, apak nan babini rancak, imbaunyo Humairah. Tapi kalau itam pakek, kaliang se imbau. Ya kan? Liang lah masak nasi. Ya kan? Ndak sasuai diimbau Humaira doh kalau nyo hitam. Tapi ambo dapek kaba, Pak, di urang babini itam ko. Baa awak babini itam ko ndak paralu salimuik doh, Ustaz. Nyo angek je. Kan ado se kalabiahannyo, Pak. Jadi, kalau ingin ndak pakai salimuik nan bujang-bujang ko, carilah bini nan itam. Ya kan? Itam manih nah bini ko indak jo kekal tu. Ya kan? Ilang manihnyo, tingga itamnyo. Bu, alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi ambo mintak maaf, Rasulullah. Bab itu, dek banyak tetangga mamintak, tingga sasaik se lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Apa tanggapan Nabi, Pak? Ini yang luar biasa. Ya, iko gunonyo mambaco sejarah Nabi, Pak. Untuak ka ditiru. Nyo cium bininyo tu, Pak, nyo gosok-gosok pungguangnyo. Apa katanya? "Sadaqta ya Humaira. Engkau benar sekali," je. Nan kito agiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sasaik ko jadi masuak WC lo sabagian ko, Mak. Acu tu Nabi tu, Pak. Kok Muhammad panam tu, nyo sipak kancah tu, Mak. Alun mamakan lelek ko bagi se ko urang. Ah, ini. Ah, itu bedanyo Muhammad panam jo Muhammad Rasulullah. Tapi ambo berharap, tamasuak diri ambo sarupo Nabi itulah nan ka kito tiru. Karena rezeki terbesar itu bukan dunia, tapi nanti mamanciang rasaki akhirat tu, kito agiahan salamo iduik di dunia. Pak, baa mangko kotak infak nyo latakan dek pangurus, yo? Baa mangko di pintu tu lai tahu, Pak, sabab? Sabab infak tu ndak samo jo sadakah. Kalau ado apak ndak mangaluan pitih tadi salamo di musajik ko, tapi apak lah basadakah. Ah, sadakah kini, Ustaz, bapak ibu galak. Lah barakali galak jak tadi. Itu sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau kotak tu ndak kotak sadakah gitu, Pak, kotak infak, jan galak se ka kotak tu. Masuak Pak ka dalam, agiah pitih. Tibo di pintu tu. Ndak baisinyo. Ah, itu bedanyo infak jo sadakah. Jadi, nan pamurah tu sia nan ka ditiru? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tarakhir, sabar. Bu, ado ndak suami ibu nan pamberang? Ado? Ah, kalau ado, sabar sajo, jan dilawan. Apak kau, kecek suami tu ka awak, kan? Kan kasa tu. Jan apak ang lo ka inyo. Apak lah maningga dah, jan udah sabuik juo. Badoso awak. Amak kau, pi amak pulang kampuang dah. Kok lah pulang baliau beko ambo pasampaian pasan udah. Pandai kau, ambo lah PhD nyo, udah lah S2, aja lah ambo. Gilo kau, yo malang nah udah dapek bini gilo tu ka baa lai. Ni baliak se. Iya kan? Apak-apak baitu lo, kalau ado bini nan bijak bacilalek di bibia, ciek di awak 100 di inyo. Karatat. Padusi ko payah maagiahan nan manjalehan ka inyo, Pak. Dijalehan nomor satu, anyo kali nomor duo. Abih dijalehan katigo-tigonyo, nyungkik kasalahan awak 5 taun nan lalu. Sabab padusi ko manimbang jo parasaan, nyo kana-kana jo nan lamo tu, di awak lah lupo, Pak. Atu, Pak. Kalau awak, partimbangan awak, pikiran utak, Pak. Padusi jo parasaan. Jadi, padusi ko utak agak kurang. Iyo kan? Bukan pandai mukasuik ambo. Contohnyo, Ibu-ibu, kalau suami karajo barek, awak baranak ketek manangih, suami pulang, nyo mintak buek kopi, pasti ibu-ibu manjawab, "Dah, itu ado dispenser. Sinan ado kopi luwak, kopi ginseng. Ko anak manangih, wak. Uda sajolah mambuek." Iya kan? Dek laki-laki indak baa tu doh. Sabananyo kalau padusi ko manimbang jo utak, anak manangih tu ndak ka mati iyo tu doh, Bu. Buekan suami aia dulu, pi utak tu dek kurang. Iya kan? Angin ibu dan bapak-bapak. Bialah suami kaausan. Ah, itu ibu bapak. Laki-laki ko parasaan kurang, Bu. Sarancak-rancaknyo bininyo, pak-pak ko, pai bajalan ka pasa, nampak bini urang, nyo lamo tamani. Nyo piciak dek bininyo, "Ah, nan uda caliak tu," cek. "Iko ado lo ko ai." Ni kan? Ah, parasaan kurang laki-laki ko. Dakek bini kanai ati jo ka induak-induak lai. Tanyolah tapapa, Pak. Jadi, ado kalabihan, ado kakurangan. Jangan kekurangan ini yang dicari-cari, lihat kelebihannya. Di sini kurang, di sini ada lebih. Dikumpulkan, dia akan cocok. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgihi, bak jangguik pulang ka daguak, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, pacar dicari bini dapek. Nah, itu dia. Jadi, jangan mampadalam jurang perbedaan. Carilah persamaan, agar rumah tangga bahagia seperti rumah tangga Nabi. Ciek lai buliah, Pak? Pak, lai tahu labah? Labah ado ndak mancari bini nan karajo? Ndak ado doh, Pak. "Oi bini ambo, batalua sajolah kalian dalam sarang, bia ambo mancari manisan." Situ labah, Pak. Laki-laki kini banyak mancari bini karajo. Iya kan? Rancak bini di rumah lai. Labiah-labiah bini apak nan karajo di bank, abih bulannyo jam 2 pulang tu. Apak lah itu sajo di kurisi tamu. Nyo alunnyo pulang lai. Tutuik buku. Tapi kalau dapek bini ndak karajo, Pak, nyo di rumah se. Awak pulang nyo ado. Iya kan? Labah tu itu, Pak, nyo suruah se bininyo batalua nyo. "Kalian batalua se lah yo, bia den mancari," cek. Jadi hebat jo labah dari urang deh, Pak. Sudah tu ah, labah ndak mambuang-buang waktu. Kalau ari paujan, Pak, hanyo mairuik sari bungo se, Mak. Kalau ari paneh, persiapan di sarang lah ado. Jadi labah tu ndak ado badomino sarupo apak. Karajo nan tak ka baguno tu ndak ado nyo karajo. Sudah salat Isya nyo lalok lai. Ya kan? Tungko nyo tasintak pukua 3 pagi. Ya kan? Awak kadang-kadang takalok salat subuah. Karano ah, badomino sampai jam 12. Sudah tu, ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, labah tu nan nyo makan nan barasiah. Apo? Saripati bungo. Nan nyo kalua nan barasiah. Apo? Madu. Abih madu tu untuak anak-anaknyo ketika proses makan? Tidak. Tingga juo duo boto, Pak. Inyo ka pindah dari kayu tu, nyo agiah tahu awak. Mandanguangnyo tu, Pak. "Da, ambo pindah lai, Da. Tarimo kasih yo. Manompang mambuek sarang di cubadak Uda. Kini cubadak Uda lah masak. Ado urang barencana ka mancilok cubadak ko, dek kami maunian siko ndak lantiangan. Kini kami ka pindah lai, ambiaklah cubadak ko. Salamo kami siko, ndak ado rantiang nan patah, ndak ado daun yang gubur. Kami di mana tinggal manjaga lingkungan, kini di sarang kami masih ado manisan gak duo boto lemon, ambiaklah untuak ubek." Apokoh itu manisan labah tu ubek nan dipromosikan urang bataranak labah? Ndak. Allah mangecek, Pak. "Min butuniha syarabun." Dari perut lebah itu keluar madu. Warnanya sesuai dengan apa yang dia konsumsi. Kalau pai apak ka tampek ambo tingga, ka Limau Manih, Padang, itu manisan labah dari sinan tu coklat, Pak. Nan nyo konsumsi manggih jo kuliknyo. Kalau madu apak caliak dari Sialang jo Sijunjuang, tu madunyo kuniang, nan nyo konsumsi duku jo lansek. Untuang labah ko ndak mangkonsumsi batu baro. Syifaul linnas, manisan lebah itu obat bagi manusia, kata Allah. Ya kan? Itu bukan promosi urang jua manisan, Allah nan mangecek. Manisan labah tu madu. Sakik gulo buliah ndak minum gulo? Indak, tapi disuruah minum madu. Padahal madu tu manih dari gulo. Ya kan? Manisnya mengandung protein yang sangat tinggi. Bukan manih tinggi kalori, atau manisan labah. Iya kan? Ah, jadi kito tirulah parangai labah, ari elok jan dibuang-buang. Itulah Rasulullah. Itu makanya di dalam ayat, "Fa idza faraghta fansab." Kalau salasai karajo nan ciek, karajo nan ciek lai. "Wa ila rabbika farghab," kepada Tuhanmu kamu berserah diri. Setelah kita berusaha seperti Rasul, ujungnya kita harus berserah diri kepada Allah. Karena keputusan terakhir di tangan Allah. Terakhir, ambo dikawani dek baliau nan punyo travel umrah, PT Berkah Utama. Ako nan pakai jaket rompi nan baju putiah, Pak. Iya kan? Jadi, ambo jadi anggota kehormatan dari travel ko bisuak, barangkek tanggal 6 Desember. Kalau ada jamaah yang datang malam ini mau berangkat bareng, ya kan? Nan ambo ko kini disabuik urang, Bapak, ndak ambo mambanggaan lo. Rista Kuardi itulah Ustad Kondang. Ah, sabalun itu Ustad Kandang. Ah, ini bagus, Pak. Ah, kini lah, nah, Kondang, dek Kondang tu acok urang-urang travel ko mandakek-i ambo. "Buya, kami buek foto Buya di kantua kami, itu kami bao Buya umrah, tolong kampanyean." Ambo batarang-tarang tu nyo, Pak. Atau ambo kampanyean malam kini. Kalau ado apak ingin barangkek samo jo kami, baliau pai, Pak Basirudin pai, ambo pai. Insya Allah, kalau ndak mati. Ambo asa janji kini, Pak, insya Allah. Sabab ambo lah gaek. Ndak amuah ambo mamastikan. Pasti tu, Ustaz, insya Allah. Bu, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko lah 73 tahun, matinyo baiko ibu pulang mangaji, jan ditangih jo, padiah se lah. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu, warfa' darajatahu fi illiyin." Pagi segerakan manggali kubua, mandian, kapani, banaman. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Karena mayat itu harus disegerakan. Ustaz lah patuik jo mati tu, iyo. Lah patuik, Bu. Tapi dek didoaan urang banyak, alun jo lai. Ya Allah, panjang jo lah umua Ustaz Ristawardi tu. Dapek jo nyo bakunjuang ka tampek kami mangaji. Lah sudah datangnyo beko, pok mati, mati lah lai. Oh. Tu saindak-indaknyo doa jamaah model tu. Tapi ambo yakin ndak ado tu doh. Ado ibu nan manyumpahi ambo? Indak, pasti mandoakan ambo. Sapanjang nan ambo sampaian tadi, Pak. Karano manusia ko ilimunyo ndak cukuik. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tidak Kami bari manusia tu ilmu kecuali sedikit. Jadi, kalau ado nan salah manuruik apak, nan kurang manuruik jamaah, ambo mohon maaf ka pak pangurus jo jamaah. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, bapantun ambo buliah, cik? Taganang aia di Singkarak, alirannyo Batang Ombilin. Kalau lai ado PT Berkah nan di awak, manga dipakai travel lain. Nah, lai tadanga dek apak pantun ambo tu? Ha, jadi sudah ko, mandaftarlah ka baliau lai. Mudah-mudahan Allah maizinkan kito pai basamo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, gimbal ini kepada kita semua dan semoga atau kita mau kita. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tutup acara kita ini, wa majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.